Audio Jungle. Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Karbi Anglong along a-school tin along tame Ganotsav pu isi government atum ahin pen kedengpon school atum aphan kepamesen lapen osomar atum aphan ansose kepathek keparipon thuji aphan pini pen tame kelang chari asai KAAC lapen Assam government atum tame dengponlo. Sonsi pini Diphu Government Girls School lapen Lurulangso LP along tame HAD Minister Jogen Mohan lapen Education EM Richard Tokbi atum pen tame lang chariponlo lapen osomar atum along an chodun rapet pen danglok an han kehor ta cherapdunlo lapen Diphu Govt Girl High School along ke vacancy a-post ke avelo pusi HAD Minister Jogen Mohan pen pachinipon. Lapen ke Education EM Richard Tokbi pen pachinipon ke Venture School along sitame bainong longdap prangpo pusi pachinipon. News Desk Report, Karbi Anglong News. এতিয়া যিটো পিপুলছ টিচাৰ ৰেচিঅ'টোৰ ওপৰতে teacher এপইণ্টমেণ্টটো হয়। আৰু এতিয়া আমাৰ ইয়াতে মই জনামতে ভেকেণ্ট পোষ্ট নাই, sanction, against sanction, fill up আছে। এতিয়া আজি 19 টিচাৰ আছে, গোটেইকেইজনে উপস্থিত আছে, উইথ ফ'ৰ্থ গ্ৰেডৰ পৰা ষ্টাফলৈকে। যদি পোষ্ট ক্ৰিয়েট কৰিব লাগে, এইটো কাউন্সিল যিহেতু আছে ইয়াতে, এডুকেশ্যনৰ EM আছে, তেওঁ চাব। যদি লাগে গভৰ্ণমেণ্টে পোষ্ট ক্ৰিয়েট কৰিব আৰু তেওঁলোকেও এতিয়া এপইণ্টমেণ্ট দিব পাৰিব। গতিকেলৈ এতিয়া আমাৰ PTR যিটো new education policy আছে, পিপুলছ টিচাৰ ৰেচিঅ'ৰ মতে 1:330, 30, এইটো মতে এতিয়া ইয়াতে ছাফিচিয়েণ্টে আছে। ইয়াত যদি কিবা ছাবজেক্ট যদি লৈ, যদি কিবা মিডিয়াম লৈ কিবা যদি প্ৰব্লেম থাকে, ইংলিছ, আছামিজ, এতিয়াতো দ্বৈত দুই, মানে, দুইটা ভাষাৰ এতিয়া ইয়াত ডুৱেল, মানে লেংগুৱেজটো চলিব, এতিয়াতো কোনো প্ৰব্লেম নাই। আৰু এটা ছাৰ, আমাৰ ইয়াতে ৱেঞ্চাৰ নেকি বৰ্তমান আমাৰ EM ছাৰো আছে, দুমহীয়াকৈ তেওঁলোকক চেলাৰী দিব পৰা নাই, সেই সংক্ৰান্তত আপুনি কি ক'ব? চেলাৰীটোতো কাউন্সিলে will provide and কাউন্সিলৰ Good news is going to come. That's all. Thank you. Thank you. Thank you. Good. Thank you. Good news is coming. Now I have already approved your file. Yes, yes. Thank you. Good news is going to come. LEDP pen MEDP lekroi lapen bag basket kaselam amei kangpupon. Dilaujan along LEDP and MEDP lekroi lapen bag basket kaselam amei kangpupon. Arkoi niphai 19 arni adap porphai 10 apor Bokajan MAC constituency keparlo lakhaisi Dilaujan arong along AC Center for Integrated Development thihek pen ACID atum pen chepaterpi ponsi kacherapdun National Bank of Agriculture and Rural Development thihek pen NABARD atum rong along atok anu along Self Help Group animarli atum mate rong arlo kedo animarli atum aphan kosonsi tangka kepavang thekji mate bag basket kaselam pen avarsai kepalongji kepaman amei kangpupon. Bangso LEDP lapen MEDP Shri Bendang Aiar, DDP NABARD Karbi Anglong pensi mei ingpupon. Sonsi Vanbini M Yathan pen kacharipon amei along Promila Lobo, Director SEC, ACID Center, Shri Bendang Aiar, DDP NABARD Karbi Anglong, Shri Navin Basumatary, LDM, Advocate Priya Siam, Asenla, Abigail Mari, Sabira ACID Tara, SHP Birsa Saha, Pastor Dilaujan, lanparta nirmarli atum chetongdun pen mei along ardi pidun. Bangso amei jasemet nirmarli atum ta keklem thek nangji achor aphan chonghong dingdera hem along dokok penta tangka kapavang thekji mate hem rit osomar atum kachelangpon thekji avarsai heihuisi seke pipon. Sonsi bank along pen sitame kachingthurpon thekji aphan avarsai sitame longponji puta pachinipon. Bokajan pen Sarkuru Bey, Karbi Anglong News. Dilaijan সংস্থাত আহিছোঁ। ইয়াত আমাৰ নাবাৰ্ডৰ প্ৰগ্ৰাম আৰু ষ্টেট বেংকৰ financial literacy programme কৰিবলৈ। আমাৰ ষ্টেট বেংকৰ ফাইনেন্সিয়েল লিটাৰেচি প্ৰগ্ৰামৰ আমাৰ মানে মুখ্য কিবাটো হ'ল, আমি মানে যিমান গাঁৱৰ ভিতৰত যিমান আছে, যিমান মানে ঘৰবিলাক আছে, যিমান এই 18 বছৰৰ ওপৰৰ আছে, সিহঁতক মানে বেংকত লগত লিংক কৰাবলৈ। এতিয়া বেংক মানে যদি টাউনতে হৈ থাকে, এইটো মানে ইণ্ডিয়াটো ডেভেলপ নহ'ব, তাৰ ইকনমিক ডেভেলপমেণ্টটো নহ'ব। সেইকাৰণে আমি বেংক, গোটেই বেংক মিলি পেলাই আমি মানে আমাৰ এফৰ্টটো মানে গাঁৱৰ ছাইডত আমি লৈ গৈ আছোঁ। যেতিয়া মানে গাঁৱৰ মানে ইকনমিটো ডেভেলপমেণ্ট হ'ব, তেতিয়াহে মানে as a whole বেংকটো ডেভেলপমেণ্ট কৰিব পাৰিব বুলি। আৰু ইয়াৰ ওপৰত মানে নাবাৰ্ডে মানে বিভিন্ন স্কিল ডেভেলপমেণ্ট প্ৰগ্ৰামবিলাক আনি আছে। আৰু যেতিয়া মানে স্কিল ডেভেলপমেণ্ট ট্ৰেইনিংবিলাক শেষ হ'ব, এইটো মানে বেনিফিচিয়াৰীবিলাক বেংকতো যাব পাৰে। বিভিন্ন বেংকবিলাক আছে ইয়াত, ষ্টেট বেংক, আছাম গ্ৰামীণ bank, axis, private বেংকবিলাকো আছে। তাত গৈ পেলাই সিহঁতে লোনটো এভেইল কৰিব পাৰে। United Student of Karbi Anglong athengthek pen Usuka lo charli asong atum pen Diphu along kachesong kepadopon. Arkoi niphai 19 arni adap porphai 10 ra pen porphai 11 ra chitim arni Semson Sing Ingti amebiri achetai United Student Union of Karbi Anglong atum pen ghonta 1 apromat sit-in demonstration padopon. Alanglitum ahin pen sonthom akemang jongponsi alanglitum ahin pen chesong padoponlo. Kechengsi alanglitum kejong ke Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong along kedo-an primary lapen higher secondary school kedo-an lo thanbang vacancies kedo alang tame fill up nangji lapen Karbi Anglong, West Karbi Anglong along higher secondary school do-an tame science stream introduce nangji lapen Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong along kedo venture school lapen college lo thanbang atum aphan prapjin pen bainong pipon serak nangji pusi alanglitum ahin pen Tarpangthek along lason thom akemang jongponlo lapen Usuka lo charli asong atum pen Governor of Assam Professor Jagdish Mukhi aphan pinpur alo kethik pido, laso alo kepathondamji aphan ADSP aridengsi pi pajirdunlo. Lapen laso arni kangsam ahut government school along kebipon Ganotsav along Hills Area Development mate HAD Minister Jogen Mohan, External Evaluator pen kevang ahut pherangke atum karjudun ahut KAAC Education EM Richard Tokbi ahin pen birta keme longdap prangpo pusi venture school, college lo thanbang atum aphan than pachinipon. Diphu pen Ganeswar Timung, Karbi Anglong News. School mate college an pali damsi lo kethan ma kesung rokolo. Kedamtang apor hur Phaikuni 4, 2022 arni Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Tokbi pen methang asai henlo pherangke amei ponsi, biponsi, Phaikuni mate November achiklo angbong chiklo bainong piponvekpo pusi alangli pangdak mulo sitame pini Arkoi achiklo nanglerok, 2023 achiklo nanglerok pi tame Richard Tokbi akehai pen abangke pini arni ta labangso venture school, college lapen thanbang atum aphan chiklo bainong kepiponji aphan alang pen sai thang nara sai kedeng theklongdetlo. Lasi BJP atum kipu alangtum kipu je sabka saath sabka vikas, quality education, poriborton pu labangke rat aphan kapachopai, rat aphan kachongthui. Lapen aparta ilitum kadokave theklong pronglo. Karbi Anglong arlo, arlong sangti jor-er aphi tame thanbang atum aphan chiklo bainong pijak abangke BJP atum abangke rat aphan kachongthui, rat aphan kapachopai, puke pini Karbi Anglong rat aphan chini pamelo. Lasi labangso BJP sorkar atum abangke rat aphan chongthui sarpo, pu abangke pini Karbi Anglong rat aphan chini pamelo. Lasi nelitum kipu prapjin pen, jongsi la sonthom akemang jongsi prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council atum sana sai deng pon pe kevangji lang arni ingtangrak pen kachesong pon phi. Kachesong pon suluk dodak sodak dokok pen Karbi Anglong Autonomous Council kachari kededunsi adai chanai. Gari kasalon LP truck thengpi arong patongder. Patuve ajo porphai 2 apor malom Borpathar Police Station keparlo Rongagora Forest Office arai ihum Dimapur pen kevangbom National Highway 39 atovarpi along line truck thengpi arong kepatongder pen ajok areng ahu keso avelang. Labangso container line truck registration number AS01NC3154, katirvar abang amen Asim Das, Pipur Das asopo, arong Golaghat, polling station Golaghat, district Golaghat pusi birta ripdunlong. Bokajan pen Sarkuru Bey, Karbi Anglong News. এই ঘটনাটো অলপ জনাব নেকি? অঁ, আপোনাৰ আমাৰ এইটো চম্পক ইণ্ডিয়া লজিষ্টিকৰ গাড়ী হয়। আমি বুলেট ডেলিভাৰী দিওঁ। আমি যোৰহাটৰ পৰা আমাৰ আহিছে, কহিমাত দিব আছে। কহিমাত দি মেলি আহি খালী কৰি আহিলোঁ। মানে 5 কিলোমিটাৰমান থকা আগত মানে মই নিজৰ ছাইডতে আহি আছিলোঁ, এখন 14চকীয়া টেইলৰ এখন আহিলে আৰু ৰং ছাইডত মোক অভাৰটেক কৰিলে আৰু মোৰ চাৰিচকীয়া যে আপোনাৰ কণ্ট্ৰলটো হেৰাই গ'ল আৰু মই কিবা এটা হৈ পেলাই দিলোঁ। আচ্ছা, ঘটনাটো সময়টো কিমান সময়? আপোনাৰ ৰাতি ঠিক 2টামান বাজিছিল। 2টামান বজাত। অঁ। গাড়ী ক'ৰ পৰা আহিছে? গাড়ী আপোনাৰ কহিমাৰ পৰা আহি আছিলে, খালী গাড়ী। যাব ক'ত? আমি যোৰহাটত যাম। যোৰহাট আমাৰ, তাৰপৰা আমি আপাৰ আছাম ডেলিভাৰী হয় আমাৰ বুলেটৰ। আচ্ছা, গাড়ী কি নিছে? অঁ, বাইক অকল, bullet bike, bike. ন? আচ্ছা, আপোনাৰ নাম ক'ব নেকি? অ, মোৰ নাম অসীম দাস। আচ্ছা, গাড়ী মালিকৰ নাম? গাড়ী আমাৰ চম্পক ইণ্ডিয়া লজিষ্টিকৰ নামতে আছে, আপোনাৰ কোম্পানীৰ হয়।